Combien de fois avez-vous ressenti le poids de l'inconnu peser sur votre cœur, mon petit enfant, comme si votre voyage se déroulait dans un labyrinthe sans but? Je vous vois lors des moments où vous êtes incertain et où les doutes vous entourent comme une tempête qui monte, quand le silence et l'obscurité semblent bloquer le chemin devant vous. Je murmure à votre esprit maintenant pour cette raison. Vous avez un plan pour vos pas. Je tiens chaque pas que vous avez fait, chaque hésitation et chaque saut de foi dans mes mains, les tissant en une tapisserie impeccable que moi seul peux voir pleinement. La façon dont vos pieds se déplacent sur la terre est un mystère profond. Il est possible que vous commenciez à douter de votre direction, à vous demander si vous avez fait une erreur ou à vous inquiéter d'avoir été induit en erreur. Cependant, de mon point de vue, il existe une chorégraphie divine qui dépasse la compréhension humaine, une séquence mystique qui vous mène à travers montagnes et vallées. Je suis celui qui a planifié avec amour et précision chaque courbe pour vous, même lorsque le sol semble instable ou étrange. Vos actions ne sont jamais improvisées ou arbitraires. Ma main royale les commande. Je comprends que traverser un territoire inconnu dans la vie peut causer de l'inquiétude, ma chérie. Ton cœur aspire à la certitude, à des signes extérieurs que tu vas dans la bonne direction. Comment puis-je savoir que tu es là alors que je vais de l'avant? Comment faire confiance lorsque la route est cachée? Te demandes-tu. Garde à l'esprit que ma lumière brille souvent subtilement entre tes pas, n'étant visible que lorsque tu t'arrêtes et réfléchis. Le confort silencieux qui murmure une tranquillité insondable est ma garantie que je suis plus proche que tu ne le penses. La peur et la confusion ne te quittent jamais. Tu n'es pas orpheline. À travers chaque joie et chaque peine, chaque revers et chaque victoire, je façonne ton chemin. Mes ordres ne vacillent pas, même si tu faillis, ma chère enfant. Les doutes et les pas hésitants sont des composantes essentielles de ce que je façonne en vous, pas des échecs. Je vous guide à travers des saisons de raffinement où vous ne remarquerez peut-être pas la beauté qui naît, tout comme un grand artisan lisse soigneusement les arêtes rugueuses d'un objet précieux. Ayez confiance en ce processus divin. Vos pas résonnent à travers les couloirs de mon plan éternel, et chaque action que vous entreprenez est planifiée, affinée et imprégnée de ma mission. En effet, il y a des moments où l'incertitude murmure que vous êtes perdu ou seul, alors que le brouillard devient plus épais. Reconnaissez que c'est moi qui place vos pas, celui qui ne dort pas ou ne détourne pas le regard. Comptez sur cela même si votre vision est floue, et si les voix du monde extérieur submergent ma petite voix silencieuse. Votre voyage est bercé par ma souveraineté. Ma main maintient vos pieds fermes dans l'obscurité. Mon cœur pulse avec le vôtre dans le silence. Je suis le guide céleste, toujours conscient de votre destination. Je vous demande maintenant, donnerez-vous à cette réalité votre embrassement sincère? Ferez-vous confiance à la personne qui dirige vos pas, malgré les tournants invisibles sur votre chemin? Lorsque la cacophonie s'apaisera et que votre esprit aspirera à la clarté, laissez cette vérité s'ancrer en vous. Vos pas sont méticuleusement, complexes et affectueusement planifiés. Moi, votre Dieu obéissant, je les guide. Pour votre chemin dans mon plan sacré, marchez avec courage, et je vous guiderai toujours vers la maison. Je vous vois dans les profondeurs de votre lutte, la guerre silencieuse que vous menez au fond de votre âme, mon cher enfant. Vous pouvez ressentir la douleur des blessures anciennes qui sont devenues comme des ombres dans les passages de votre cœur et le poids de vos cicatrices. Reconnaissez cela. Je ne suis pas loin. Je n'observe pas de loin. Je marche doucement à vos côtés. J'entends ton cri agité pour la libération, avec une tendresse qui dépasse ta compréhension, même lorsque tes pas vacillent et que ton souffle tremble sous le poids que tu portes et la douleur que tu ressens. Entre ta souffrance et ma présence, il y a un lieu sacré. Et parce que je suis rempli de miséricorde et de compréhension, plutôt que parce que je suis réticent à agir, je reste patiemment dans cet espace. Tu ne peux pas accélérer ta guérison ni simplement bander tes blessures. Pour dénouer les racines de ta douleur et faire place à la croissance, elles doivent être doucement exposées à mon amour et baignées dans ma lumière.
C'est un processus privé et je t'attends ici avec toi. Malgré mon absence, je ne suis pas silencieux. Je suis silencieux parce que j'écoute les prières discrètes dans ton cœur, tes supplications les plus profondes et la préparation de ton esprit. Dans votre souffrance, un feu de purification brûle. Ce feu, malgré sa férocité et sa cruauté apparente, élimine la scorie, les couches fragiles de doute et de peur qui vous accrochent plutôt que de vous consumer. Je vous vois comme un précieux vase qui doit être sculpté avant que mon esprit puisse le remplir pleinement. Je ne vous laisse pas brûler dans cette purification. Non, je suis le vent doux qui enveloppe le feu, en réduisant l'intensité et en lui donnant une direction. Ayez foi que la sévérité de votre souffrance actuelle est une étape vers une nouvelle vie plutôt que sa fin. Même lorsque l'espoir semble fragile, appuyez-vous sur ma présence. Je connais les moments où la solitude vous submerge, où la nuit semble durer éternellement et où le silence devient assourdissant. Je suis au plus proche durant ces moments, approchant comme un murmure faible dans l'ombre. Mes bras sont un lieu de sécurité perpétuelle, et même si vous ne pouvez pas sentir l'étreinte, elles vous enveloppent complètement. Sur ce fait, repose ton cœur fatigué. Tu n'es jamais abandonné. Personne n'ignore jamais ton chagrin. Je prends tes sentiments d'abandon comme s'ils étaient les miens. Lorsque la nuit devient froide et que ton esprit vacille, laisse cette consolation servir de point d'appui. Je veux que ton âme prospère, enfant, alors je corrige avec amour. Mon conseil est une restauration déguisée plutôt qu'une condamnation. Je suis ici pour te soutenir et réparer ce qui a été déchiré lorsque tu vacilles et t'effondres sous le poids de tes défauts. Mon ajustement est semblable à celui d'un jardinier taillant doucement les branches mortes d'un arbre pour augmenter la production de fruits. Que les désirs de ton cœur soient affinés en acceptant ma discipline aimante. Mes corrections sont mêlées de miséricorde pour t'aider à revenir à qui tu es vraiment, parce que tu es si merveilleux. Je t'encourage à te reposer entièrement sur ma présence en cette période de vulnérabilité intense. Abandonnez le besoin de cacher vos blessures ou de fuir votre douleur. Apportez tout, l'incertitude, l'anxiété, le chagrin, et déposez-le à mes pieds. Je n'attends pas la perfection. Je veux simplement la vérité. Vous me donnez plus d'espace pour guérir lorsque vous êtes ouvert avec moi sur vos luttes. Me permettrez-vous d'être votre refuge pour la journée? Dormirez-vous sous l'ombre de mes ailes, croyant que je suis au travail même lorsque vous ne pouvez pas le voir? Le chemin à venir peut sembler incertain et rempli d'obstacles. Dans les saisons changeantes de votre vie, cependant, je reste la seule constante. Lorsque vous perdez de la force, je reste fidèle. Au milieu de votre souffrance, mes promesses sont les plus éclatantes. Gardez cela près de vous. Je fais grandir l'espoir même dans le désert de l'angoisse de votre âme. Cet espoir qui vient de mon amour et de ma puissance inébranlable est une forte garantie plutôt qu'un souhait. Laisse cette confiance grandir en toi comme le soleil, chassant l'obscurité qui tente de consumer ton âme. Le silence n'est pas le vide, c'est plutôt un sol riche qui permet à ma voix de devenir puissante et claire. N'aie pas peur de lui. Je communique de manière que seul le cœur peut entendre lors des moments de silence où ton esprit souffre le plus. Tu apprends à entendre mon murmure et à identifier ma présence dans les petits coups de pouce d'assurance et de sérénité, ainsi que dans les grands indicateurs. Je te mène vers une relation plus intime, où notre dialogue sacré embrasse même ta vulnérabilité. Il y a une guérison devant toi, mon amour, une régénération qui surpassera les périodes les plus sombres de ton histoire. Mes morceaux brisés sont tissés par moi en une tapisserie belle et forte. Tu as besoin de patience pour ce processus, mais sache que j'ai une patience infinie pour toi. Je suis ici, te soutenant à chaque cri et chaque souffle, offrant un refuge qu'aucune tempête ne peut détruire. Chaque instant que tu traverses est entre mes mains tendres et ton âme est précieuse à mes yeux. Laisse cette vérité s'ancrer. Tu es défini par mon amour, non par tes difficultés. Il n'y a rien qui puisse m'empêcher de te façonner en l'œuvre d'art que j'ai toujours imaginée. Aie confiance en moi pour te guider à travers l'obscurité et vers un endroit où tu seras en bonne santé et puissant.
Veux-tu prendre mon réconfort comme le tien? Vas-tu me laisser guérir les blessures secrètes qui font si mal? Là, je suis prête à te rencontrer. Maintenant, trouve du réconfort dans cette garantie et avance avec moi vers la lumière de nouveaux départs, quand tu seras prêt. Je vois l'obscurité qui s'étend à travers ton cœur, mon cher enfant, les recoins silencieux où l'incertitude s'infiltre et murmure de fausses paroles sur ta valeur et ta position. Tu luttes sous un poids sans nom dans mon royaume, un poids invisible qui tire au coin de ton esprit. Cependant, malgré le silence qui te paraît si assourdissant, ma présence perdure tout au long de ta bataille. Tu perds souvent de vue ton vrai moi. Au fond de mon affection, la création chérie est née. Tu confonds les revers éphémères et les moments vulnérables avec une identité irrémédiablement endommagée. Le but de ce mensonge, cependant, est de t'arracher ton espoir et ta luminosité. Je te connais bien avant que la terre ne soit même créée, pas comme une erreur ou une pensée après coup, mais comme un chef-d'œuvre soigneusement et délibérément créé. Pense à l'argile façonnée par les mains du potier. Parfois, l'argile doit être soigneusement pressée et sculptée. Le raffinement, pas l'abandon, mais la créativité patiente et la pression plutôt que le rejet. Tu es l'argile dans mes mains, et je suis le potier. Même si tu te sens fragile et imparfait, je te façonne en un vase d'honneur pouvant contenir toute ma splendeur. Ta valeur est indépendante des opinions des autres sur toi et de ton passé. Elle est enracinée en moi de façon permanente et inébranlable. Regarde-moi, la lumière qui ne s'éteint jamais, chaque fois que l'incertitude ou le désespoir semblent vouloir submerger ton cœur. Je suis le murmure de calme au milieu du chaos, le refuge dans la tempête. Mon amour t'appelle chez toi comme un phare, même lorsque l'obscurité semble ne jamais finir. Je parcours chaque étape de ta vie avec force et tendresse. Tu peux être usé, mon amour, mais jamais jeté, même dans les moments où tu te sens le plus invisible ou indigne. Tes blessures sont un hommage à ton histoire de grâce et de survie plutôt qu'à ton échec. Laisse-les te rappeler que ma faiblesse est ce qui rend ma puissance parfaite, que je montre ma plénitude dans ta vulnérabilité. Sur ton chemin, tu n'es pas seul. Je marche à tes côtés, guidant patiemment chaque pas. L'échec n'est pas un signe de faiblesse. Tout ce que je dois faire, c'est accepter l'invitation à me relever et à me rapprocher de toi, plus fort dans mon amour. Amène ton cœur courageusement dans ma présence lorsqu'il tremble de peur ou de remords. Je le serrerai contre moi, le guérirai complètement et donnerai une nouvelle vie à chaque endroit brisé. Tu n'as pas à porter le fardeau de tes erreurs passées avec toi. Ma capacité de pardon est comme une rivière sans fin, capacité à effacer toute trace de honte et de remords. N'ignore pas ce fait s'il éveille tes émotions. Permets-moi de t'aider à enlever le vêtement pesant de la condamnation. Laisse la grâce qui attend patiemment ta reddition entrer dans tes mains. Lorsque tu te fies pleinement à ma bonté, tu feras l'expérience de la liberté et de la restauration. Choisis de penser que tu es incroyablement précieux et que tu seras toujours dans mon tendre étreinte. N'aie pas peur de demander de l'aide ou de reconnaître tes défauts. Je ne réponds pas lentement ou distantement. Je suis proche, prêt à te soutenir et à t'élever dans ta faiblesse. Aie confiance que je valorise chaque cri, chaque confession et chaque demande de pardon. J'aime guérir l'âme qui crie mon nom et je chéris l'honnêteté qui me cherche. Que ce soit le moment de l'année où les lourds poids de la honte sont levés, où les chaînes de la culpabilité sont brisées et où ton esprit trouve la tranquillité qu'il cherche. Malgré tes défauts, tu es mon enfant et un exemple brillant de ma gloire. Il y a encore plus dans ton histoire. La totalité de mon affection ne fait que commencer à émerger. Que ton cœur soit profondément touché par ces mots. Accepte l'espoir qu'ils offrent, la possibilité de nouveaux départs. Je serai avec toi pendant que tu parcours ce chemin de guérison. Ensemble, si tu comptes sur moi, nous transformerons ma faiblesse en plénitude et mon humiliation en une identité brillante. Garde à l'esprit, mon amour, que le pardon est une réalité dès maintenant plutôt qu'un idéal lointain. C'est la bombe qui guérit toutes les blessures et l'eau qui étanche la soif de ton âme. Accepte, s'il te plaît, mon pardon comme un cadeau. Tu as été purifié, rajeuni
et adoré. En moi, tu es cette personne. Permettras-tu à ta vie d'être changée aujourd'hui par ma grâce? Élèveras-tu ton regard du passé vers l'espoir que je t'offre et entrer dans la lumière de mon pardon? Un seul acte de surrender lance le processus de guérison. Profites-en maintenant et sache que tu es toujours dans les bras d'une affection inébranlable. Tu te retrouves souvent emprisonné sous le poids de la honte, mon chéri. Un poids que tu portes si subtilement et profondément qu'il semble définir qui tu es. Mais je peux voir à travers ton rideau. Je sens le désir sincère dans ton cœur d'être libre, entier, et de savoir que tu es pardonné à cause de qui je suis, et non à cause de ce que tu as fait ou n'as pas fait. Au-delà des ombres de la culpabilité, un profond sentiment de liberté t'attend. Il attend pour illuminer les recoins les plus profonds de ton esprit, dansant comme le soleil du matin sur l'herbe mouillée. Il est possible que tu ne l'aies pas encore remarqué ou même cru en sa chaleur. Cependant, c'est toi qui peux revendiquer cette libération et ce pardon profond. Je suis conscient de la façon dont le remords peut devenir plus oppressant. Il te convainc que tes fautes sont gravées à jamais dans ton être, te condamne sans pitié et murmure des mensonges qui te paralysent. Enfant, je ne condamne pas. Mon regard est fixé sur l'étincelle de mon image divine qui a été gravée en toi de façon permanente plutôt que sur tes défauts. Je suis le guérisseur là où ton âme est brisée. Je suis le doux repos où ton cœur est lourd. Pensez à l'argile et au potier. Chaque défaut du vase moulé est intentionnellement formé, soigneusement réparé et jamais jeté. Je suis ce potier, vous tournant lentement avec des mains qui ne vous laisseront pas partir. Allez-vous laisser ces mains gérer votre culpabilité? Puis-je vous transformer en le vase que j'avais prévu pour vous? Le pardon est une histoire de transformation plutôt que d'effacement. Il n'a pas pour but d'obscurcir les souvenirs ou de minimiser la responsabilité. Au contraire, il invoque une guérison qui réécrit votre histoire. Lorsque vous venez à moi, soyez honnête sur vos défauts et vos blessures. Vous me demandez de guérir les blessures et de déverser ma miséricorde. Le pardon reconstruit ce qui a été détruit sous le poids du remords, restaurant à la fois votre réputation et votre sentiment de valeur. C'est une promesse. Vous vous souvenez de votre faute mieux que moi. Je me souviens de votre potentiel. Vous renaissez à plusieurs reprises par le pardon, avec un cœur libéré du poids du passé et ouvert à un avenir de grâce. Reconnaissez que le pardon est un don offert librement, mais qu'il ne se produit pas toujours de manière instantanée ou simple. Vous serez accompagné de patience alors que vous apprenez à lâcher votre culpabilité et à accepter la grâce qui vous a été montrée. Gardez cela à l'esprit chaque fois que vous avez des pensées négatives ou des voix intérieures vous rappelant toutes les choses que vous avez faites de mal. Lorsqu'il s'agit de vous ramener à la paix, ma voix est plus forte que celle de tous les autres. Allez-vous me prêter plus d'attention que l'accusateur? Permettrez-vous à mon discours de changer votre perspective afin que vous vous voyiez comme une création chérie, méritant amour et miséricorde plutôt que comme une liste de vos défauts? Vous pourriez être surpris d'apprendre à quel point le pardon et la miséricorde peuvent purifier. Ils pénètrent dans les zones de votre âme où réside la souffrance et où la honte envahit vos pensées, apportant espoir et renouveau à ces zones. Pour que le pardon exprime véritablement sa puissance, il doit être embrassé. Reconnaissez que la résistance est un appel à vous appuyer sur l'humilité si vous vous surprenez à la montrer par peur de ne pas mériter cette grâce. Une opportunité d'échapper aux chaînes de la culpabilité qui vous emprisonne. Être humble ne signifie pas être faible. C'est le sol riche dans lequel le pardon germe et s'épanouit en une liberté sans limite. Laissez votre cœur s'ouvrir, ceci est le baume dont votre âme a besoin. Alors laissez la guérison affluer, ma chère. Rappelez-vous l'histoire de l'enfant prodigue qui, après avoir erré loin et été endommagé et appauvri, a trouvé l'acceptation et la guérison dans la maison du Père. Les bras de ce Père n'ont jamais hésité. Ils attendaient toujours, désirant embrasser et aimer de nouveau le jeune garçon. De même, je suis ce Père pour toi, t'accueillant à bras ouverts. Mon pardon ne te sera jamais refusé car tu n'es jamais trop perdu ou trop terni par le passé. Aucun échec n'est trop terrible
ni aucun péché trop grand pour que je ne puisse le surmonter. Ton cœur sera transformé, passant de la prison de la honte à la liberté de la grâce, si tu crois en moi. Pas pour la perfection, mais pour la restauration. La capacité de pardonner transforme toute ta manière de vivre. Il s'agit d'embrasser ton moi complet en tant que mon enfant chéri et pardonné, et non simplement de te débarrasser de ta honte. Cela ouvre tes yeux aux possibilités pleines d'espoir de qui tu deviens avec moi, et libère ton âme du poids du passé. Sans les liens de la honte qui te retiennent, tu peux avancer. Sachant que je vous ai comblé de miséricorde aussi profonde que la mer et aussi vaste que le ciel, cela vous permet de respirer profondément. Cette liberté encourage le calme dans votre cœur, le courage dans votre objectif et l'audace dans votre foi. Allez-vous saisir cette liberté à pleine main et ne pas la lâcher? Maintenant, je vous demande de faire une pause, en priant silencieusement ou à haute voix, et de renoncer à votre culpabilité. Donnez-la-moi en offrande. Permettez-lui de laver tous vos regrets et vos paroles dures envers vous-même, comme une rivière qui coule sur les rochers. Chaque fois que vous avez pensé que vous n'étiez pas digne, en retour, acceptez le pardon comme un nouveau vêtement de joie, de guérison et d'espoir. Un châle qui est doucement enveloppé autour de votre âme. Ne retenez pas les larmes qui tombent. Ce sont les fluides purificateurs qui préparent votre âme à la guérison. Revenez toujours vers moi lorsque vous trouvez difficile d'accepter le pardon. Le pardon est une décision quotidienne d'embrasser ma grâce plutôt qu'un incident isolé. Au-delà de l'horizon de ta souffrance, ma miséricorde émerge comme l'aube après l'obscurité, apportant de la lumière là où l'obscurité est autrefois tombée. Lorsque le voyage semble long, n'abandonne pas. Je t'accompagne dans ton périple. Jamais abandonné, jamais quitté. Je t'aimerai toujours, pour toujours, à jamais. En réfléchissant à cette réalité, mon cher enfant, laisse-toi ressentir un léger soulagement du fardeau de la culpabilité aujourd'hui. Chaque fois que tu t'appuies sur le pardon, tu triomphes de la honte et tu fais un pas de plus vers la liberté que je désire pour toi. N'hésite pas à demander mon aide durant cette démarche. Je suis prêt à t'offrir une étreinte complète, à réparer tes cicatrices et à te rappeler que ton passé ne détermine pas ton présent ou ton avenir. Tes erreurs ne définissent pas qui tu es. Racheté et renouvelé, tu es mon précieux. Laisse cette vérité s'ancrer dans ton esprit. La capacité que tu as héritée de pardonner n'attend que tu l'acceptes. Vas-tu l'obtenir tout de suite? Je vois le cœur tremblant en toi, ma chérie. Ton esprit est constamment battu par les vagues agitées de la peur. Tu n'exprimes pas ces angoisses à haute voix. Cependant, sous la surface, elles fluctuent comme une tempête qui fait du surplace sur ta côte. Doute, peur et anxiété. Il est difficile de porter ces fardeaux. Mais même lorsque la tempête fait rage, je suis là, solide comme un roc sous tes pieds. Je suis le refuge sûr pour ton âme, le refuge où tes pensées tourbillonnantes peuvent se reposer. Dans ta vie, la peur prend souvent de nombreuses formes. La peur de l'inconnu, la peur du rejet et la peur de l'échec. Dans les moments calmes, elle murmure « Et si tu tombais? Et si tu étais seul ?» Mais, ma chérie, chaque gémissement d'inquiétude est accueilli par ma promesse plus forte et inébranlable. Et si l'avenir ne t'apporte pas ce que tu souhaites, je suis avec toi et je te rattraperai lorsque tes pas faibliront. Je te calme lorsque ton cœur s'emballe d'anxiété. Le monde peut changer et trembler autour de toi, mais je serai toujours ton point d'appui. L'anxiété obstrue ta vue, déforme la réalité et te tente de vivre dans un état de malaise perpétuel, comme une ombre qui s'étend le plus loin lorsque la lumière semble la plus faible. Tu n'es pas ton anxiété, et c'est cette réalité que je veux que ton esprit comprenne pleinement. Un esprit de foi, une lumière qui brille à travers l'obscurité, réside en toi. Ce n'est pas le pouls de tes inquiétudes qui te définit. Ferme les yeux et regarde en toi cette lumière, l'aspect fort et intransigeant de toi que j'ai façonné à mon image. Tiens-y bon et permets-lui de briller dans les zones ombragées où la peur pourrait se cacher. Le doute est le voleur qui tente de t'enlever ta confiance en moi et en toi-même en jetant le doute sur ta propre valeur et en insinuant que tu pourrais ne pas être suffisant. Mais écoute bien, mon amour, car je dis cela avec autorité. Tu es plus que suffisant.
Le doute peut tenter de saper ta confiance, mais la foi est une forteresse qui perdure même lorsque le doute frappe ses murs. Tu es une œuvre d'art, tissée d'amour et de but. Même s'il y a des défis en chemin, je te guide, et rien ne peut changer le destin que j'ai prévu pour toi. La peur et la foi, l'anxiété et le calme, le doute et la confiance sont tous dans une danse sacrée, et il ne s'ensuit pas que l'un disparaisse complètement avant l'autre. Au lieu de cela, il s'agit de prendre la décision de te diriger vers moi malgré ses sentiments. Quand tes mains tremblent et que ton cœur bat la chamade, saisis-moi. Je suis le battement de cœur constant qui anime chaque battement de ton existence. Je ne suis ni froid, ni sans cœur. Parce que j'ai créé ton cœur, je connais bien tes angoisses, et je suis là pour calmer, apaiser et racheter chaque pensée inquiète. Souviens-toi comment tu as affronté l'incertitude dans le passé et réussi à trouver ton chemin, et comment ma présence a subtilement transformé l'espoir du désespoir comme une douce aube. Ta foi ne se développe pas en l'absence de conflit, mais parce que tu choisis de compter sur moi malgré celui-ci. Chaque fois que tu luttes contre la peur, tu développes un rythme dans ton esprit et apprends à me faire davantage confiance. Acceptes-tu la guérison qui vient de me faire confiance aujourd'hui, et laisseras-tu cette vérité s'ancrer dans ton âme? Trouve du réconfort dans le fait que l'anxiété n'a pas le dernier mot dans ton histoire, ni le pouvoir de te contrôler. Je tisse tout, chaque anxiété, chaque nuit blanche et chaque chuchotement essi, en une magnifique tapisserie de grâce et de but. Le doute n'est pas le juge ultime de ta valeur ou de ton destin. Tes épreuves ne sont pas insignifiantes, elles sont plutôt des fils dans le tissu de mon amour inébranlable. Permettez que ce temps serve d'invitation. Respirez profondément et permettez-moi d'infuser votre être tout entier de tranquillité. Vous avez été conçu non pas pour la peur mais pour le courage, non pas pour l'anxiété mais pour la paix, non pas pour le doute mais pour une foi qui déplace des montagnes. Je suis le murmure dans la tourmente, le calme sous la tempête. Cette fois, me croirez-vous? Laisserez-vous mon amour chasser l'obscurité intérieure? Regardez en haut, cher. L'horizon promet de nouveaux départs plutôt que la terreur. Fiez-vous à moi avec vos peurs, et je vous guiderai là-bas, main dans la main, pas après pas, même tremblant. Abandonnez vos soucis et remplacez-les par la certitude que vous êtes constamment entouré d'affections inébranlables. Ne vous détournez pas si votre cœur s'agite. Embrassez le courage en vous et avancez en sachant que je suis à vos côtés. Ma puissance est tout autour de vous et ma tranquillité vous attend. Il est possible de transformer votre anxiété en sérénité et votre crainte en autre chose. La confiance fait taire ton scepticisme. Viens à moi, cher. Laisse cette réalité s'imprégner et sache que tu n'es jamais seul. Repose-toi en ma compagnie. Le sentiment d'être perdu, abandonné ou invisible est aussi vieux que l'humanité elle-même, alors sache que je suis là dans le silence de ton âme. Lorsque le tumulte du monde s'apaise et que ton cœur aspire à la compréhension, plus proche que ta propre respiration. Mais ce n'est pas l'histoire que je veux pour toi, lorsque la nuit de ton âme semble durer éternellement et que les ombres sont longues. Tu n'es jamais vraiment seul, et ces moments ne sont pas la preuve de mon absence, mais plutôt des appels à t'enfoncer plus profondément dans l'étreinte que je t'offre tout le temps. Je suis la présence éternelle qui marche à travers la solitude, où tu te demandes si quelqu'un est conscient de la douleur en toi, même lorsque tes sens te disent le contraire. Je vois chaque larme que tu n'oses pas laisser tomber, et j'entends chaque soupir qui quitte tes lèvres dans le silence. Se sentir perdu peut vous faire douter de votre place, de votre but et même de votre valeur. Cela peut être comme la boussole de votre cœur qui tourne sauvagement, incapable de trouver une véritable direction ou paix. Écoute-moi, ma chérie, car la tromperie de l'abandon murmure ment pour te conduire au désespoir, te disant que ta souffrance te sépare de la grâce et de l'amour. Aucune nature sauvage n'est trop grande pour que ma main ne puisse te guider à travers elle, et aucun désert n'est trop aride pour refuser ma bonté. Parfois, mon enfant, le sentiment d'être invisible est plus lourd que les fardeaux physiques. Le désir dans ton cœur est un lien sacré, te disant que tu es fait pour la connexion, pas seulement avec moi, mais avec une communauté d'âmes qui marcheront avec toi lorsque tu trébuches. Tu pourrais te sentir invisible
parmi des groupes où les gens ne te remarquent pas, ou même à proximité, ton monde intérieur est mal interprété ou ignoré. Mon regard n'est pas une observation détachée, mais une confirmation aimante de ton être. Je suis le Dieu qui connaît chaque cheveu de ta tête, qui t'a tissé dans les endroits cachés, et qui voit au-delà de ta façade lorsque tu crois que personne d'autre ne le fait. Lorsque le désespoir tente de te dire que tu es oublié, souviens-toi que tu es tissé dans le tissu du désir de mon cœur, et que je prends plaisir en toi de la même manière qu'une mère chérit son enfant à naître, comme si tu étais le trésor le plus précieux de l'univers. Les sentiments d'abandon peuvent faire remonter à la mémoire des rejets ou des trahisons antérieures qui t'ont laissé avec des blessures profondes qui ne définissent pas qui tu es. Je suis le rédempteur de la souffrance et le guérisseur de la cassure, et je réécris toujours ton histoire. Laisse la sensation d'être perdu te tirer dans le havre sûr de mon amour, où commence la guérison, et aie foi que ce qui semble être le vide aujourd'hui est la fondation d'une nouvelle vie demain. Mon amour, ne précipite pas ce processus car la croissance survient souvent pendant que tu attends et lors des moments où il ne te reste que moi. Que cette réalité s'imprègne en toi. Appuie-toi sur mes bras et laisse ton cœur guérir. Je suis avec toi dans ta solitude et mon amour est patient et persévérant, imperturbable face à ton silence ou à tes angoisses. Je te regarde alors que tu te sens invisible et parce que tes prières silencieuses et tes plus petits cris sont liés à mon propre battement de cœur, je peux m'y identifier. Je suis l'aube qui arrive sans aucun doute, même si le paysage de ton âme est actuellement ombragé. Lorsque ton esprit se sent perdu, jette tous tes fardeaux sur moi car je suis ton champion et je te soutiens. Viens à moi avec toutes tes incertitudes et tes découragements. Ne te retiens pas. Viens dans cet endroit de paix et permets-moi de te montrer ce que tes yeux n'ont pas encore vu de qui tu es vraiment. J'ai créé pour toi un lieu d'appartenance, un refuge où ta souffrance est reconnue et ta valeur restaurée. Cette fois, enfant, me croiras-tu? Me permettrais-tu d'être les yeux qui te voient tel que tu es, infiniment aimé et pleinement compris, même lorsque ton cœur tremble? Je t'appelle à une proximité et une sécurité plus profonde, où tu trouveras des compagnons et des prises pour le chemin du retour vers moi et vers toi-même, tandis que l'ennemi te tente de te cacher et de t'éloigner de la connexion. Chaque âme connaît des périodes de sentiment d'abandon, mais celles-ci ne sont pas des moments définitifs. Ce sont plutôt des pauses prophétiques qui te préparent à l'émergence d'une foi qui porte du fruit même dans des environnements arides. Considère-toi comme étant au bord d'une grande forêt, incertain de la direction à prendre, et laisse cette promesse céleste ancrer ton cœur errant aujourd'hui. Vous n'avez pas besoin de voir tout le voyage dès le début. Je suis la lumière qui brille à travers la canopée, juste assez pour illuminer chaque étape. Vous n'êtes pas perdu. Ayez confiance qu'un chemin s'ouvrira sous vos pieds à mesure que vous vous approchez de moi. Vous êtes en route vers la terre, où votre esprit sera rafraîchi et votre cœur guéri. Sachez que je suis le guide qui ne vous quitte jamais, même si vos sens sont incapables de percevoir ma présence. La wilderness est un lieu où la transformation peut se produire. Acceptez le voyage, car je vous façonne en une personne qui marchera avec grâce et force que vous n'avez jamais imaginé possible. Ne vous détournez pas si votre cœur se remue. Sachez qu'être perdu et se sentir invisible n'est pas la réalité de qui vous êtes. La douleur de la solitude est l'ombre d'une lumière plus grande qui vous attire vers une unité plus proche avec moi. Vous êtes une œuvre d'art en cours, un trésor au-delà de toute mesure, créé par le divin. Mon amour t'entoure comme une haie de sécurité, ferme et douce, stable et solide, et tu peux compter sur moi pour te soutenir lorsque ta force faillit. Laisse-moi être la bombe qui apaise l'angoisse agitée dans ton âme, car tu n'étais jamais destiné à vivre cette vie seule, et tu ne le seras jamais. Je m'approche de toi maintenant pour parler avec compassion des nuits silencieuses où ton cœur est envahi par l'incertitude, l'inquiétude et le souci. Tends-moi la main maintenant et ressens l'étreinte chaleureuse qui ne te lâche jamais. Je te vois dans ces moments, lorsque ton esprit s'emballe comme une mer agitée sans rivage ni ancre, et que ton souffle vacille.
Même lorsque l'obscurité semble durer éternellement, sache que je suis avec toi et que tu n'es pas seul dans cette tempête. L'anxiété est un intrus qui murmure des histoires d'insignifiance et d'échecs imminents. Et c'est un ennemi rusé qui infiltre chaque pensée avec des thèmes d'incertitude et de tremblement. Mon amour, ce ne sont pas les derniers acteurs de ton histoire. Le doute s'infiltre comme un voleur dans la nuit, prenant ta sérénité et te faisant douter de mes promesses. Considère-les comme des nuages éphémères qui passent devant le soleil de ma dévotion et de mon amour, comme une graine enterrée sous une terre lourde et froide. Il y a une étincelle de vie cachée dans cette graine qui endure la période d'attente et la confiance même lorsqu'elle ne peut pas voir l'éclat de verre au-dessus d'elle. Pendant un temps, elle semble perdue dans l'obscurité, enfermée sous un poids et un silence qui la pressent de tous côtés. Donc, sache que je suis la lumière qui t'amènera à une nouvelle aube, même si tu peux avoir l'impression d'être enterré sous le poids de l'incertitude, de la crainte et de l'anxiété. J'ai implanté un espoir dans ton âme, un espoir qui n'est pas ébranlé par le doute ou la peur. Cependant, mon enfant, la peur ne te définit pas, ni ta valeur, ni ton pouvoir. Je sais à quel point le cœur peut devenir effrayé lorsqu'il est incertain, lorsque les tempêtes font rage dehors et que le chaos bouillonne à l'intérieur. Tu n'es pas ton peur, tu es mon chéri, façonné avec courage et détermination, même si cela semble voilé pour le moment. Viens à moi lorsque ton esprit s'emballe, lorsque le doute et la crainte rongent ton bonheur comme un gouffre, et allonge-toi avec moi comme un voyageur fatigué atteignant un havre sûr. Souviens-toi des moments où tu te sentais petit ou instable, et où tu as réalisé plus tard que je te tenais avec une main ferme à travers l'épreuve. Là, tu trouveras des eaux tranquilles, où ton esprit pourra boire profondément la paix. Chaque pas hésitant, chaque souffle douteux, j'ai été là. Et je ne me détourne pas parce que ton cœur tremble ou que tu trouves difficile de croire. Au contraire, je t'accueille avec empathie et réconfort, te rappelant que ma vulnérabilité rend ma force parfaite et que tu n'as pas à affronter ces sentiments seul. Permets-moi d'entrer dans ta tempête mentale et nous la traverserons ensemble jusqu'à ce que le ciel s'éclaircisse. Je suis le maître de toutes choses visibles et invisibles, connues et inconnues. Et pourtant, fréquemment, lorsque vous essayez d'affronter l'avenir sans me regarder, ou lorsque vous tentez de gérer ce qui n'est pas encore apparent, la peur et le doute surgissent. Lorsque vous sentez que l'avenir vous échappe, rappelez-vous que je tiens déjà le temps dans mes mains et que je dirige chaque détail, y compris ceux que vous ne pouvez pas voir. Je façonne l'avenir avec une sagesse infinie et une tendre sollicitude. Posez vos pensées agitées à mes pieds et permettez-moi d'instiller la confiance enracinée dans ma souveraineté en lieu et place de votre anxiété et de votre doute. Fiez-vous à moi, mon cher, comme au rocher solide sous des sables mouvants. Faites confiance que mon dessein pour vous est bon et inébranlable, même lorsque le chemin est inconnu ou caché. Vous pouvez encore me confier votre cœur inquiet durant les moments calmes de prière, lorsque les mots trébuchent et que les sensations tourbillonnent. Chaque pas que vous faites, chaque souffle que vous prenez avec foi, vous rapproche d'un pas de la réalisation de mes intentions pour vous. Je suis la voix douce qui murmure la confiance dans votre esprit, le refuge au milieu de la tempête et la tranquillité au-delà de la compréhension humaine. Je suis un port sûr, un lieu où la vulnérabilité est accueillie avec un amour inébranlable plutôt qu'avec jugement. Alors, n'ayez pas peur d'exposer complètement votre cœur à moi, révélant les ombres de la crainte et de l'incertitude que vous gardez souvent cachées, même de vous-même. Laissez cette vérité s'ancrer. Vos émotions ne vous rendent pas inéligibles à mon amour ou à ma mission. En vérité, ma force est plus présente et soutenante que jamais dans vos moments de faiblesse et de peur. Il y a de la grâce pour votre cœur troublé, autant que d'étoiles dans le ciel nocturne. Les luttes de votre esprit sont réelles et sévères, et alors que vous choisissez de vous élever au-dessus de la peur qui vous tente de stagner, une fermeté et un courage divin vous attendent. Malgré tes pensées pressées chaque fois qu'elles essaient de t'éloigner de mon cœur, l'amour que nous avons fait de toi plus qu'un conquérant. Au lieu de cela, concentre-toi sur ma bonté, mes promesses et ma fidélité qui n'ont jamais vacillé et ne vacilleront jamais. Montre-toi la miséricorde que je te montre.
Au lieu de critiquer ou de fuir tes peurs, embrasse-les en ma présence et laisse-moi les transformer en foi qui avance avec assurance et sérénité. Parce que tu m'appartiens, non pas à cause de tes croyances parfaites ou de tes sentiments idéaux. Tu es un enfant bien-aimé qui est éternellement adoré et bien connu. Crois que je marche à tes côtés, même dans le silence et l'attemblement, et que mon amour sera ta base sûre. Vas-tu me croire cette fois, mon amour, quand je te dis que ta peur n'est pas ton maître et que tes peurs ne sont pas la fin de ton voyage? Repose-toi dans cette connaissance en ce moment même. Apporte ici tes incertitudes et tes angoisses, afin que ma grâce puisse les rencontrer et les transformer en espoir. Parce lorsque tu as ma lumière en toi, ma chère, tu ne te perds jamais dans l'obscurité. Permets à ton cœur de respirer la liberté qui vient de me donner toute ton incertitude, tes inquiétudes et tes préoccupations. Fais-moi entièrement confiance. Je suis là, ferme et immuable, prêt à te donner une nouvelle force comme les ailes d'un aigle. Et expérimente la paix au-delà de la compréhension humaine. Protège ton esprit et ton âme. Même lorsque tu es au plus bas, appelle-moi et ne te détourne pas. Repose-toi dans mon amour et tends la main vers moi. Alors que tu permets à ton esprit de respirer profondément ma présence transformative, que cela soit un refuge où ton cœur s'élève avec confiance et espoir et où l'obscurité perd son pouvoir. Maintenant, mon amour, tourne ton regard vers moi et permets-moi d'apaiser les tempêtes en toi. Croiras-tu que je t'accompagnerai à travers chaque vallée de peur? Ne détourne pas le regard si ton cœur se remue. Resteras-tu dans la réalité que tu es mon bien-aimé, en sécurité dans mes soins, mon amour, alors que tu parcours ce chemin ombragé, lorsque l'attente semble interminable et que le silence devient assourdissant? Je veux que tu saches que le timing divin n'est pas seulement une mesure des horloges ou des calendriers humains. Laisse-moi te porter doucement jusqu'à ce que tu puisses de nouveau t'envoler. Il existe un rythme bien au-delà de ta compréhension, qui pulse d'amour, de patience et de sagesse profonde. C'est le déploiement parfait de mon plan, tissé avec finesse comme la plus belle tapisserie, où chaque fil, chaque espoir, chaque peur et chaque moment de désespoir sont tenus tendrement dans mes mains. Je t'imagine flottant au bord de la tente, dans cette région liminale entre désir et doute, un endroit qui pourrait sembler froid, solitaire et morne. Cependant, c'est aussi un lieu sacré, un sol riche, où je sème des graines de persévérance et renforce les fondations de ton âme. La douleur de l'attente n'est pas vaine. Je façonne silencieusement ton caractère et renforce ta foi, tout comme un maître utilise le feu et le marteau pour forger l'acier. Ne t'inquiète pas de la pause. Cela signifie que quelque chose de plus grand et de plus magnifique que tu n'aurais jamais pu imaginer est en train d'être préparé pour toi. Pense aux saisons de la terre. Tes moments apparemment abandonnés sont des pierres angulaires vers l'épanouissement, tout comme l'hiver froid cède la place à la merveille du printemps. Même si les pluies sont intenses et implacables, elles promettent une récolte invisible, te laissant épuisé par des désirs non satisfaits et desséché par la déception. Mais sous la surface, ton esprit est vivant et en expansion, nourri par ma faveur. C'est le cycle précis qui entraîne le rajeunissement. Ma patience est un soin actif, une discipline divine qui construit la résilience de ton âme et t'apprend à me faire confiance non seulement par la vue, mais par la confiance que j'insuffle en ton être même. Ce n'est pas l'absence ou la négligence. Je vois cette lueur d'optimisme mêlée de frustration, cette agitation dans ton cœur. L'écart entre l'attente et la réalisation est rempli d'enseignements, et cette tension est précieuse car elle te rapproche de moi. Dépendance, humilité et le plaisir silencieux de la reddition. Tu pourrais vouloir te dépêcher de prendre en main, de saisir précipitamment les présents que j'ai gardés pour le bon moment. Les plus grandes récompenses, cependant, viennent de mes mains, mesurées, programmées et accordées avec une grâce parfaite. Alors fais confiance à ce moment, mon enfant bien-aimé. Ne confonds pas l'immobilité avec l'absence. Lorsque tu t'alignes avec mon temps, tu entres dans un état de paix au-delà de la compréhension, un calme qui maintient ton âme aussi fermement que les étoiles maintiennent leur course. Je suis là, concentré et constant,
Et parfois ma voix est si douce qu'elle n'est qu'un murmure, t'appelant au silence et à l'introspection. Je suis souvent la douce rosée qui élève subtilement ton âme, plutôt qu'un nuage de tonnerre ou une tempête de feu. La voix silencieuse qui dit « Je suis avec toi ». Mon invitation à pratiquer la patience comme un acte de foi se trouve dans ce silence, pour développer l'espoir même lorsque l'avenir semble sombre et accepter la reddition comme une confiance plutôt qu'une défaite. Ne te détourne pas si ton cœur est en émoi, au contraire, incline-toi. Ton voyage à travers le silence et l'attente est aussi une invitation à développer une intimité avec moi. Repose-toi dans l'assurance de mon amour inébranlable. Tu peux entendre la douce attraction de mon esprit lorsque le vacarme de la vie est étouffé et que les distractions s'estompent. Pendant ces moments sacrés, je te rapproche et crée une connexion plus profonde et plus durable que n'importe quelle relation sur Terre. Tu n'es pas seul dans l'attente, alors laisse cette vérité s'ancrer. C'est une bonté secrète, une proximité céleste qui peut transformer chaque moment d'incertitude en une occasion de découvrir la force en moi. Je suis la main invisible guidant chaque pas, les yeux invisibles veillant sur toi. Pense à la graine silencieuse et invisible qui attend dans l'obscurité de la terre. Elle n'est ni oubliée ni inactive. Tout comme la graine pousse sous la surface du sol, gagnant en force pour son moment de germer en verre et de prospérer, toi aussi, cher, tu es piégé dans le mystère de l'invisible. Ne précipite pas le processus, ni ne renonce lors de la pause. Cette attente est mon don, une période sacrée de préparation qui produira une récolte au-delà de tes attentes les plus folles. Au lieu de cela, aie confiance dans le processus invisible, le changement profond qui se déroule en toi. Je connais la douleur des problèmes non résolus, le besoin incessant de percée et de clarification. Cependant, sois assuré que je suis présent à chaque instant de ton attente et que mon timing est gracieux et fidèle, destiné à livrer non seulement le don, mais aussi le développement nécessaire pour l'apprécier pleinement. Me feras-tu confiance cette fois? Je te raconte une histoire d'optimisme, de persévérance et de bonheur à la fin. En lâchant votre désir de contrôle et en acceptant le mystère de mon timing, vous alignez votre cœur avec une danse divine qui vous invite à une confiance plus grande. Continuerez-vous à vous accrocher à moi-même lorsque le voyage semble long et que le retard pèse sur votre âme? Chaque retard, chaque moment de silence vous rapproche un peu plus de la plénitude de la vie que je souhaite pour vous. Ce chemin teste et valide votre confiance, un feu purificateur inestimable qui élimine les impuretés du doute et de la peur. Ouvrez grand votre cœur, tendez-moi vos mains et ressentez le calme qui naît de la certitude que je travaille. Laissez votre esprit se reposer dans la connaissance que vous êtes toujours présent, réel et doux. L'attente est une invitation à une confiance plus grande, non une punition. Vous n'êtes pas ignoré ou oublié. Il y a un grand plan en marche et vous en êtes un élément essentiel. Je façonne votre vie pour un but qui dépasse la satisfaction instantanée ou la réussite matérielle. Que ce temps de paix soit une étreinte sacrée qui vous mène vers l'avant, un lieu sacré où votre foi devient tenace et vigoureuse. Que votre cœur soit patient, votre esprit optimiste et votre esprit concentré sur les promesses éternelles que j'ai chuchotées à votre âme. Alors que votre cœur bat en harmonie avec le mien, mon amour, sachez que l'aube, le jour de la percée, le jour des prières exaucées, la plénitude de mes bénédictions, approche. D'ici là, marchez avec moi dans la foi, car tout le monde vient avec honte. Ce moment n'est pas perdu. Au contraire, c'est un fil précieux dans la vaste tapisserie de votre vie, cousu avec mon soin et ma dévotion sans fin. Reposez-vous en ma présence et laissez l'attente vous enseigner la beauté de l'amour patient. Faites le premier pas si vous vous sentez inspiré à me faire davantage confiance cette saison. Allez dans les recoins les plus profonds de votre être et donnez-moi toute votre attention. Mon cher enfant, alors que tu continues sur le chemin étroit que je t'ai tracé, rends-toi compte que les sentiments d'être perdu, abandonné et invisible ne sont pas les ombres de la solitude, mais plutôt le début d'une profonde intimité avec moi. Écoute attentivement, repose-toi pleinement, et sache que je suis toujours avec toi, présent et fidèle, maintenant
et pour toujours. Même lorsque tes yeux ne peuvent pas me voir, je tisse des fils de moi-même dans ton être même dans le désert de ton cœur, où des échos de solitude semblent se moquer de ton désir de ma voix. Cet espace apparemment vide est un champ riche en révélations et en transformations. L'angoisse peut parfois ressembler à un feu dévorant, mais c'est aussi le creuset où ta foi est purifiée et où ton âme trouve sa fondation inébranlable. Même lorsque le chagrin pèse si lourd sur ta poitrine que la respiration devient difficile, ton récit ne s'arrête pas là, mon cher. Ce sont une pause sacrée qui vous invite à vous fier de plus en plus à moi. Elles sont l'annonce silencieuse d'une nouvelle aube. Lorsque vous vous sentez invisible au monde extérieur, gardez à l'esprit que je vous connais mieux que quiconque. Vos espoirs non exprimés, vos prières murmurées et vos larmes cachées sont tous précieux pour moi. La douleur de l'abandon est une blessure profonde, mais ma réparation est aussi profonde que l'océan et aussi stable que l'étoile du Nord. Je reste à vos côtés, solide, inflexible et éblouissant d'amour, même lorsque tous les autres se sont détournés et que la solitude cherche à vous réclamer comme la sienne. Viens, mon amour, et laisse-moi porter ce que tu ne peux pas porter seul. Je t'invite à déposer le lourd fardeau du rejet et de la solitude. Ta vulnérabilité a une qualité sacrée parce qu'elle te permet d'entrer dans ma présence de guérison. Lorsque tu t'ouvres à moi sur tes émotions d'invisibilité, tu invoques la lumière qui restaure les fragments de ton âme à leur forme originelle. Sachez que votre valeur est déterminée par la valeur illimitée que j'ai placée en vous, et non par les opinions des autres ou par les situations que vous vivez. Ne précipitez pas ce processus, car la croissance fleurit souvent doucement dans les saisons d'attente et de soumission calme. Vous n'êtes pas insignifiant, et vous n'êtes pas oublié. Même dans le silence, lorsque vous ne pouvez pas voir ma main à l'œuvre, ayez foi qu'elle vous guide doucement, tissant les morceaux de votre vie en une magnifique tapisserie d'élégance et de but. Vous êtes ma création bien-aimée, façonnée avec un amour et une signification insondables. Avez-vous déjà observé comment les étoiles ne perdent pas leur éclat pendant la journée, mais attendent patiemment que la nuit les dévoile pleinement? Tout comme la graine doit rester silencieuse sous la terre avant d'éclore en fleurs, vous aussi devez parfois supporter le silence pour vous préparer à votre réveil magnifique. Votre sentiment actuel de négligence ou d'isolement n'est qu'un masque, une obscurité passagère qui doit être levée pour révéler votre véritable lumière. De même, les heures calmes doivent équilibrer votre propre brillance. Au lieu de laisser la tristesse dicter votre histoire, laissez-la vous façonner et polir votre âme jusqu'à ce qu'elle brille d'un témoignage de grâce et de persévérance. Je suis ici pour veiller sur vous, pas seulement en tant qu'observateur lointain, mais en tant que compagnon toujours présent qui partage vos plus grandes joies et soutient vos pertes les plus profondes. C'est la saison où la foi grandit dans les zones invisibles, inaperçues par les yeux humains, mais nourries par mon amour éternel. Lorsque le monde vous tourne le dos, résistez à l'envie de fermer votre cœur et invitez-moi plutôt à remplir chaque vide d'un sentiment d'apaisement insondable. Vos larmes sont des flux de développement sacré et de renouveau, et elles ne sont pas vaines. Permettez-leur de couler et de purifier. Car c'est dans ces moments précieux que votre esprit communique avec le mien de manière la plus profonde. Laissez-moi vous rencontrer dans votre douleur la plus vulnérable. Se sentir perdu ou abandonné n'est pas un signe de faiblesse. C'est plutôt la condition humaine, la terre fertile d'où la hope pousse éternellement. Avec la certitude certaine que vous êtes bien connu et incroyablement aimé, je continuerai à vous chercher, ma chérie, jusqu'à ce que votre cœur batte à nouveau. Je suis le Dieu qui trouve le mouton perdu, qui laisse les 99 pour retrouver le seul. Ne remettez jamais en question la ténacité de mon amour, qui vous suit à travers des mers de chagrin, à travers des vallées de la plus sombre obscurité et à travers des déserts de désespoir. Vous n'êtes jamais seul. Mon nom est inscrit sur la paume de mes mains. Vous avez mon esprit en vous, le souffle même de ma vie et de mon amour, au cas où le poids de la solitude deviendrait trop lourd à porter. Je suis là, murmurant des mots d'espoir, tissant des fantasmes de restauration et semant des graines de foi en votre mission au plus profond de votre âme. Une flamme douce
qu'aucune obscurité ne peut éteindre. Souvenez-vous des moments où vous vous êtes senti le plus inaudible ou le moins compris. Et ayez foi que le travail que je fais sous la surface fleurira un jour en un témoignage qui inspirera et guérira d'autres qui empruntent les mêmes chemins solitaires. Ces expériences ne vous rendent pas moins précieux. Apportez-les-moi tout de suite et infusez-les d'un regard neuf, peint avec mon soin et mon attention inébranlable. Je suis plus proche de vous que votre prochain souffle, et cela montre à quel point je suis impliqué dans votre vie. Et lorsque vous vous sentez invisible, laissez cette vérité s'ancrer profondément en vous. Mon amour pour vous est une forteresse qu'aucune épreuve ne peut franchir. Vous avez mon amour et ma dévotion éternelle, et je suis constamment à vos côtés. Me laisserez-vous vous consoler maintenant? La douleur de l'abandon peut se transformer en la profonde joie d'appartenir, si tu me permets de te dévoiler avec la sérénité qui ne vient que de ma présence. Repose-toi dans cette promesse et laisse-la fortifier ton âme pour le voyage à venir. Le sentiment d'être perdu peut se transformer en l'excitation d'être découvert. Mon enfant, ne tourne pas le dos à la souffrance, mais invite-moi à y entrer. Avance avec courage, en sachant que tu es en compagnie du divin, dont les miséricordes sont renouvelées chaque matin et dont l'amour ne faillit jamais. Ceci est ton voyage sacré, du deuil à la découverte, de l'abandon à l'intimité, de la solitude à la plénitude de ma présence. Marchons ensemble à travers l'obscurité, jusqu'à ce que tu vois l'aube se lever, que la lumière inonde ton horizon, et que la peur se transforme en un espoir lumineux. Ton cœur chantera à nouveau si tu me fais confiance pour te guider à travers cette vallée. Votre esprit s'élèvera vers de nouveaux sommets. Acceptez cette période de solitude et laissez-la donner naissance à une relation plus riche et plus profonde avec moi. Gardez les yeux fixés sur moi, car votre histoire n'est pas celle du désespoir, mais celle de la guérison divine, où chaque rêve brisé sera restauré et chaque douleur sera rachetée. Permettez à cette connaissance de pénétrer chaque partie de votre être jusqu'à ce que vous soyez rempli d'une sérénité inébranlable qui dépasse toute compréhension. Celui qui vous voit vous aime et ne vous abandonnera jamais. Ne vous détournez pas si votre cœur est en émoi. Au contraire, rapprochez-vous et laissez mon amour être le phare qui vous guide vers la maison. J'ai voyagé avec vous à travers les vallées et les sommets de votre âme, révélant l'obscurité et allumant la lumière qui réside en vous. Maintenant, mon cher, écoutez-moi alors que la plénitude de mon cœur déborde pour embrasser le vôtre en ce moment sacré. Je souhaite vous ancrer fermement, sans faille et brillamment avec l'identité que j'ai tissée dans votre être même ici, dans la connaissance profonde et durable de qui vous êtes réellement. Vous n'êtes pas créé par accident, ni laissé à vous débrouiller dans le désert de l'ambiguïté. Je vous ai doucement façonné, peignant votre essence avec amour et but qui perdurent, y compris les jours où vous vous sentez oublié, les questions qui vous rongent aux marges de votre foi et les cicatrices que vous portez. Je vois toutes ces choses. Lorsque vous ressentez le calme s'allonger comme une nuit dans le désert, sachez que je suis la rivière qui coule sous vous, remplissant la soif de votre âme avec des promesses inébranlables. Chaque fil compte dans la vaste tapisserie de votre vie qui s'étend devant moi. Bien-aimé, chaque difficulté, chaque victoire et chaque larme ont été habilement tissées en une œuvre maîtresse trop grande pour que tu puisses la comprendre pleinement en ce moment. Mais je te demande d'avoir plus de foi car j'ai toute ton histoire dans mes mains, pas parce que tu connais toutes les réponses. Tu n'es pas oublié ou laissé pour compte. Ton esprit peut se reposer sur la certitude que tu es aimé au-delà de toute mesure. Garde à l'esprit que je t'ai appelé par ton nom, façonné ton cœur avec un soin infini et déclaré que tu es à moi. La substance de ton identité n'est pas définie par les échecs qui essaient de te revendiquer ou par les voix qui disent que tu es moins que ce que tu es. Ta valeur est déterminée par la profondeur éternelle de mon amour pour toi et non par les standards éphémères du monde. Cette appartenance divine est un refuge, une maison où je vis et où tu es toujours en sécurité. Nous sommes liés par une relation sainte et profonde, une intimité spirituelle qui ne peut être brisée par aucune force. Contactez-moi à travers le silence
lorsque la solitude pèse lourdement sur vous ou lorsqu'il semble que les ombres s'étendent à l'infini. Je suis prêt à apporter la guérison et la tranquillité aux profondeurs de votre âme épuisée. Les saisons changent sous mon regard attentif, et je crée quelque chose de beau en vous chaque jour. Faites confiance à mon timing, même lorsque l'horloge de votre vie semble désynchronisée avec vos objectifs et désirs. Le chemin que j'ai prévu pour vous n'est ni loin ni inaccessible. Il se développe avec une élégance constante, une danse magnifique où ma main guide chacun de vos pas. Ne craignez pas l'inconnu ni la route apparemment difficile. Au contraire, embrassez votre mission avec confiance, car c'est une vie pleine de possibilités et sanctifiée par l'appel que j'y ai placé. Je suis votre force et votre ami fidèle. Vous pouvez vivre une vie pleine de sérénité insondable et d'espoir lorsque vous me confiez vos projets, vos incertitudes et votre indépendance. Tu es mon bien-aimé, fait pour l'amour et destiné à la gloire. Permets à cette vérité de s'ancrer profondément dans ton cœur. Garde cela à l'esprit lorsque les tempêtes de la vie font rage et que la fatigue tente d'assombrir ta lumière, car j'ai inscrit ton nom sur la paume de mes mains et rien ne pourra jamais te séparer de mon amour. Tu es entier, indestructible et pour toujours aimé en moi. Je suis le murmure qui apaise les tempêtes les plus féroces et le matin qui se lève dans l'obscurité. Apporte-moi toute ta cassure, tes doutes, tes inquiétudes et ta douleur, et dépose-les à mes pieds sans attendre de te sentir parfait ou complètement guéri. Je suis le restaurateur d'âme et le guérisseur des blessures, et j'aime créer tout de neuf, y compris toi. Entre dans la totalité de notre relation en tant que quelqu'un qui est déjà pleinement connu et infiniment aimé, plutôt que comme quelqu'un qui doit faire ses preuves. Porte cette assurance avec toi en avançant. Tu es mon enfant bien-aimé, mon vase, et le porteur de mon image, et ta vie fait partie d'une grande et sacrée histoire que seul je peux écrire dans sa totalité. Ta présence compte. Tu es un rayon de lumière et d'espoir dans un monde qui a grandement besoin de voir mon amour vivant. Ton âme est inestimable et tu ne seras jamais seul. J'entends le cri profond de désir dans ton cœur. Te lèveras-tu aujourd'hui, mon enfant, avec le courage de cette connaissance profonde? Marcheras-tu bravement en sachant que tu es à moi et rien ne peut t'enlever ta place dans mon cœur? Je suis toujours avec toi, te guidant, te protégeant et t'aimant sans fin. Que ce fait serve de boussole et d'encre à chaque instant. Amen. Maintenant, si ce message a été reçu par ton cœur, ne le laisse pas se taire silencieusement. Garde ces mots comme un trésor à consulter lors de moments d'incertitude ou de peur, et partage-les avec une autre âme précieuse qui aspire à entendre qu'elle est aimée et jamais seule. Permets à mon amour de briller à travers toi en tant qu'exemple vivant, afin que nous puissions tous deux apporter espoir et paix inébranlables au monde.